والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar adoror bái boináin ól, ekkán mosala loiyaré onorár muúntu házir óilam. Bout manúic ókkolé hoó, tuáñra hoóde ekdá manúic ókkolóre waz nosiyot goró, bafor dase hotábattára hom hoó, baforé hédmot goríbolla, bafor dase ahámiyot hom boyan goró, maar hédmot goríbolla bicí hoó. Éilla hoó. Te aziyar hotár maze de asé, bafor babote kessú hoibolla buliyaré onorár muúntu házir óilam, baiththá thaim noóile 5 minit, noóile 6 minit, 7 minit, 8 minit, 10 minit, eddur foóñsi diri. Acá gorí onorá hotá fúniba. Ikhwani wa ahbabi al kiram, Allah tabaraka wa taalaye baf hoóde íbar mortoba, maa hoóde íbar mortoba bicí boro goijjé. Allaye nizor ebadotor baade foila cúrur maze maa bafor hédmotor zikir goijjé, yián onorá beggúne zano. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allaye añárar uore foroz goijjé de ki, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Ebadot zedún hoó, ín beggún Allalla gorá foribó, Alla baade ar honikalla goródde óile cirik. وبالوالدين إحسانا, maa bafor uore hédmot gorón foroz gorí diyé añárar uore. Maa bafor hédmot gorón añárar uore foroz. Zendilla nomaz dua foron foroz, endilla maa bafor hédmot gorón añárar uore foroz. Alhamdulillah. Te hoitó saidde báiyain baf. Baf hoóde híba, baf en hoilé al-ab. E baf hoóde cóbdo ibár maze zedún ehteramor maáni asé, zedún tokdiror maáni asé, zedún háibotor maáni asé, zedún wokaror maáni asé, zedún mortoba uñsol asé, ín beggúnor maáni eçé ki asé? Baf hoóde al-ab eçé bútore asé. Bafor ehsáni hoóde íba ziyañte tákileyó gorá foribó, moilleyó gorá foribó. Maa bafor ehsáni ziyañte tákileyó gorá foribó, moilleyó gorá foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de, uggúa duwá hádis añí onoráre boyan gorí. Uggúa hádis hoiyé de Muslimor maze asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, إن أبر البر صلة الولد أهل ود أبيه. Yó Muslimor maze asé. Yáni bafor formabordari, bafor ehsáni, bafor hédmotor bútore bicí ekkán boro hédmot hoóde أبر البر. Baf mori giyé goi, ya ziyañte asé. Fuainde bafor de asé, fuaijja din asé, dustó din asé, bafe mile de manúic, bafe izzot goré de manúic, ítarare yó ki gorón, izzot gorón, baforé zeén izzot gorón, éilla izzot gorón. Yiáno bafor hédmotor bútore, ehsánor bútore, tokdiror bútore, izzotor bútore, baforé manar bútore. Héilla aróggua hádis asé, Ibne Hibban wa gairuhu minal muhaddisin, tará zikir goijjé, wa hassanahul Albani rahmatullahi alaih. من أحب أن يصل أباه في قبره فليصل إخوان أبيه بعده. Honíke zodi nizor baforé ehsáni goittó saádde óile, bafor de asé hédmot goittó saádde óile, manúic íbaye baf moronor fore bafor báiyain asé dé, yá baf tákileyó bafor báiyain asé dé, ítarare ki gorón, bafor dilla izzot ehteram gorón. Tóile sañsain óile, sañsain zeçain zin asé, inoré izzot gorón, óde bafor hédmotor bútore. Tóile báiyain, baf hoóde íba ki, onorá ekkána báfi soóna. Añí ekkán diyan báfiyaré hoói, onorá aró 100tán báfiyaré niyalaiba. Kiyólla beggún ezzone niyala de no. Baf hoóde íba foóila cúrur maze góror de asé, foundation dháille de íba honnúa baf. Huwa muassisul usra. Foóila cúrur maze bafe ki goijjé de, añárar femilire asas dháille de hone? Bafe. Tóile añí duniyair maze aiyónor sóbob honnúa? Baf. Añí duniyair maze aiyaré de asé, cánti faiyí de, añáre cánti faibálla, cánti, añár cántilla buli kucíc dine raite goijjé de, honíke hoón sára íba honnúa? Baf. Onorá só. Añáre de asé cánti goráibolla, añáre kamiyab goráibolla, añáre dhoóñr goríbolla, añáre cúndor goríbolla, añáre alem banaibólla, añáre injiniyar banaibólla, añáre pailot banaibólla, añáre tuangor banaibólla, dine raite kucíc goijjé de íba honnúa? Baf. Maiyó asé, maar hotá no hoiddé no, maa góror bútore asé, maa edin gorá for, edin gorá onora hoi faro, añí bafor hotá hoiddé. Binna sóri niyoli zagói, rati aiyé. Zaibar cómot ze noóile háli feçe niyoli zagói. Endilla kessú faiyé niyoli, ín loi dóri niyoli zagói. Ar mottó házir nai, zaibar cómot hañdók goríyaré, buska firaliyaré, gusto loi, mas loi, torkari loiyaré, hósur loiyaré, nasta loi, sóhar loi aiyé de íba honnúa? Íba baf. Onora só binna sóri tuáñra gúmot asó, noóile cánti, honókka madrasat asó, noóile tuáñrare madrasat barai diyé goi, noóile tuáñrare gúmor mazé raikké, aramor mazé cúndor goríyaré, air condition sári diyé, ze taráttu air condition asé, no tákile cúndor gorí boiyar sári diyaré, tuáñrare hábai lobai binna sóre bafe duk goittó giyé goi. Ar mottó házir nai, gaththí fura hañdór loiyaré góror mazé aiyé de, tuáñre hábaibolla, tuáñr maáre hábaibolla, tuáñr bái boinaindóre hábaibolla, honnúa? Híba óilde baf. Tuñí ehón tuáñr nam ki nam? Abdullah. Abdullah hoilé honíkka tuáñre no sinibó, hár fua? Tuáñr nammán furussaf, tuáñr furussaf sinno dibolla bóliyaré tuñí hárekka ki goríba? Intesab goríba. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Tuáñr bafor ikká tuáñr nam baade diya foribó de, hár nam? Tuáñr bafor nam. Ar noóile tuáñre hone sinibó? Tuáñr sinno dibar cómot ze tuáñr nam baade hoó foribó de, tuáñr bafor nam. Ó báiyain, aziya añára bafor kodor gorír né? Bafe sai, ó báiyain, añí onoráre hoói, yar baade dine raite duk gorédde tuáñre torokki goríbolla, tuáñre alem banaibólla, tuáñre uggúa manúicor muntu boro manúic banaibólla, dine raite honó foicá don sára kucíc gorédde íba tuáñr baf. Baf tákile tuáñr pawar. Ze fuattú baf nái, ze góror mazé baf nái, hé góror ocánti. Manúic ókkole hórar nozor di saá. E gura gura fuain ínoré ar zone hítarar loi, hítarar izzot loi kélaibólla kéyal goré, baf nái de hé góror. Onorá só, etim fuaindór hálot, etim ókkolor hálot, hítararé maincé kessú saá sita goillé, kessú modot sodot goillé hár. Honíkka hossor kessú kini dile házer. Lekin ítar nam zindigi bór hála, kiyólla? Baf nái de tolla. Baf nái de tolla. La ilaha illallah. Allah tabaraka wa taala añára onorá beggúnore nizor maa baforé kodor goríbolla toufik douk. Ekkán baiththá gorí kissá fúno na, uggúa fua. Lot fai. Beci deri noór, baiththá thaimor mazé, nam nohoói diriya. E fuawa ekkán de asé, garir sakka hón gorér de, eçé fua íbaye ham gorér. Garir sakka hón gorér de, Baincérir mazé fua íba ham gorér. Fua íbare añí dekkí, ar 4 bosór agottún, 5 bosór agottún fua íbare dekkí de, ekkán de asé beci dami garir uore fua, íbar fucake tucake, fua íbar cúndori, fua íbar aca, fua íbar saada, fua íbar de asé kúcir hálot dekíyaré, añáttu tamanna lager. Ó Allah, añáttu baf tákito bóli, añárar bafe añáráre endilla gorí izzot goijjíl, endilla gorí faladula goijjíl, endilla gorí torbiya diyé, endilla añár baf añárar loi kúci accíl. Aziya añáráttu baf tákito bóliyaré, añára endilla gorí kúci ói no faittám niya. Baf, fua íbar baf mori giyé goi. Baf mori de baade 3-4 bosór baade maa keén goríbo, háito loito mojbur ói giyé goi. Mal doulot accíl de miras ói giyé goi. Gari gura accíl de besa kina ói giyé goi. E fua íba ehón ki goríbo? Maa uggúa biya gorí félaiye. Maye nizor izzot basai no fare fán ói giyé goi, biya goijjé diyé de. Lekin fua íbattún ehón honó ham nái, foicá nái. Ze góror mazé maáre biya, ze zamaiye maáre biya goijjé, íbaye ki íbare hóssa bissa dibo né? إلا من رحم الله. Toi fua íba bout din sobor goijjé, honikka no fariyaré, Baincérir mazé aiyaré, garir sakka hán óile, hána íbar mazé naçi di dewa, e híyan endilla ekkán de asé Baincérir mazé, eçé ham gorér. Añí fua íba dekíyaré, tel bóri de eçé futin nai kiyai matai. Tui kiyólla eçé ham gorór? Toré de añí eddin de asé bicí dhoóñr garir mazé dekkílam. Tui aziya tui kiyólla eçé? Hoiyóre fuaye hoódde, añár baba mara giyé. Te tuáñr baba mara giyé, tuáñr maa hoçé? Hoódde, añár maa hoódde ar uggúa zamai biya goijjé. Te tuáñr maaye zamai biya goillé tuñí héçe tuáñr maar fúañti no táko kiyólla? Hoódde, añár maar zamai zibá asé, íba gorib manúic. Íbaye añáre ador muhábbot goré, lekin añáre hábaibolla íbattú foicá fari nái. Añáttu hoódde fonná tonná sári diyaré eçé engori ham gorá gorí diya. لا إله إلا الله، إخواني وأحبابي الكرام، وتلك الأيام نداولها بين الناس. Añáttu zubanottú hotá edde no aiyér, ó báiyain, zedún maincóttu maa baf asé, nizor maa baforé kodor goró, nizor maa baf tákiti din cíka foillé cíki félo, duniya hama foillé hamai félo, maa bafor hédmot goríyaré mustokbel toiyar goró, maa bafor hotá mano. Tuáñr bafe tuáñre honó din dukkót félaibolla kucíc no goré. Saiyó, bout maincé en golot buzé, añár bafe hoódde añáre fiçe, añáre mare, añáre gail de. Binna sore gúm zaito no de. Ek hozar cékaiyot tin. Bafe hoódde dhoóñr dhoóñr alfaz estemal goré, guccó. La ilaha illallah. Ó báiyain, añáre eggúa en baf dahái de sai. Ze baffaye nizor fuaindóre cárab hábaibolla kucíc goré, mukaddarat hábaibolla kucíc goré, tablet hábaibolla kucíc goré, nas gan gaibolla kucíc goré, duniyair mazé háraf maincór fúañre duñribolla kucíc goré de, héen uggúa baf asé né duniyair mazé? Allahe, añí suke no dekí. Añí suke no dekí. Tóile ó báiyain, aziya héen baf, híba ken tuáñrar ducmon ói zargói? Híba ken tuáñrar ocántir saman boni zargói? Billa añáre ekká hoó sai, fuain cán gari loi zaitté mani ólibo? Aw noóile garir mazé tuáñr baf boiccé, tuñí gari salor. Ó futinna saic, gari aiyér. Ó futinna saic, garir mazé uçór. Ó futinna saic, beci no solaic. Cúndor gorí za. Rastar de asé, den sáidottú tákis. Beci no solaic. Ettú de asé, hezab madis. Galor mazé kammam dis, icárar mazé cúndor gorí tíyaic, beci no solaic, hoódde íba honnúa, tuáñr baf no né? Hoó sai. Tuáñre uggúa alem banaibólla, tajer banaibólla, uggúa bebcayi banaibólla, uggúa lidar banaibólla, sodar banaibólla, foicá sára kucíc gorí diba, tuáñr baf bade ar uggúa honnúa dahái de sai? Tuáñttú biyaram óile duñriyaré hañdot loiyaré mustashfar mazé, dhaktarhánar mazé loiyaré, honikóttu thiañ foicá no magiyaré nizor zebottú niyalai niyalaiyaré tuáñre dabai goré de híba baf bade ar uggúa honókka dahái de sai? Zetaráttu baf nái, baf mori giyé goi, ítarattú fusár goró na, tuáñrattú biyaram tiyaram óile tuáñra toratori gari gorí dhaktarhánar mazé loi za hone? Ekkána gorí fusár lo sai. E zeb híba kúla raikké de, tuáñralla buli ere zetunot mone hoó, tunot 2 thiañ, 3 thiañ, 4 thiañ, 5 thiañ, 10 thiañ loódde, tuáñralla kúla raikké de zeb baf bade ar honnúa dahái de sai? Asé né honó? Tuáñrare ide kurbani cúndor cúndor duanor mazé loi zaiyaré bazu ókkol silai der goi, zuta loi der goi, zeto kisímma háñza forer, idor mazé háñzibolla saman suman zedún zorurot lage, iín baf bade ar honíkka loi zaiyaré dahái de sai? Ekkána gorí tuáñra, ó báiyain, zinor baf háraf, tuáñra baforé háraf buli hoór. Tuáñra góror mazé gúm zor de hín, keéngorí gúm zor, keéngorí no gúm zor, ki hoór, no hoór, binna nasta ki gorór, duróttor mazé bát kile hoór, házinna kile hoór, ar mottó neçibar cómot mazé hoçé neçor, kile neçor, baloc faiyé né no fo, hombol faiyé né no fo, tuáñrare de asé yar kón de, iín beggún talac gorér de híba baf bade ar uggúa honnúa dahái de sai? Ó báiyain, bafor kodor no buzíba. Bafor kodor no buzíba, hoóñtte buzíba de, duniyaittú baf gilé goi toi buzíba de. Ó baba, hoi dhak maribólla. Biyaram óile ó baba, hoi dhak maribólla. Duk faile ó baba, hoi dhak maribólla. Perecan óile ó baba, hoi dhak maribólla. Hé? Baf no faile toi bade tuáñra kodor thár faiba de. Aziya, ó báiyain ókkol, hás gorí e bosór, e bosór ibár mazé bicí bicí fuain ókkole nizor bafor cekayet goré. Kiyólla? Añárar hañsé cekayet ín foóñser, dhoóñr dhoóñr alfaz loi loiyaré baforé hoór, kiyólla hoi faron né báiyain? Fuain cén, yar agor bosór uggúa de asé endilla problem no accíl, ki problem? Ziba ehón uggúa biyaram soler, ehón uggúa ze báiros soler. E biyaram ibá Age no accíl de tola fuain modorasar mazé fonná fori faitto, ehón beggún góror mazé. E korona biyaram ibar agottú beggún modorasar mazé zai zai fuainde fonná fori faijje. E bosór zottór mazé fuainde zai no farer, góror bútore beggún beça. Bafe hoódde, "Ó futain, beggún zaiyó, fonná foró. Ó futain, fonná foró, bec gorí foró, kitab mutala goró, Kuran háfez ó. Cíko, tuáñrar mustakbolor mazé tuáñra ki óibolla buli aré. Uggúa mutabor manúic boni faro fán. Nizor théngor uore tíyai foicá gorí hamai faro fán. Nizor théngor uore tíyai ham gorí faro fán." Baf maiye dekér, baf mar muúntu. Zettór mazé baf maiye ekkena saásita bec gorér, age to saásita gorí no faitto. Dure fori zaito goi. Dini baáre haçai zaito. 1 gónta, 2 gónta, 3 gónta, 4 gónta behar haçai felaito. Ehón bafe behar cómoi ín haçaito no der kiyólla, fuar cómoi ín bicí kimoti cómoi, fuar wokto ín bicí dami wokto, ín gile goi, fua dhoóñr ói gile goi, cíki no faribó. Hétolla bafottú mattú sinta ói giyé goi, ó futuinna foró, ó bazi ókkol foró. Éilla gorí fuaindóre ki gorér? Lamba thaim gúm zaito no der. Étolla baf bicí hóraf ói giyé goi. Étolla maa bicí hóraf ói giyé goi. Ó bazi ókkol, ó foróinna fuain ókkol, ó gura gura báiyain ókkol, baf maiye tuáñrare jahannamot nizaibolla kucíc no gorér. Baf maiye tuáñrare torokki goríbolla kucíc gorér de. Baf maiye tuáñrar akol estemal goráibolla kucíc gorér de. Tuáñre baf maiye uggúa muúmikká sámme zaiyóre boro manúic goríbolla, banaibálla buli kucíc gorér de. Tuáñre uggúa de asé lidar banaibálla kucíc gorér de. Tuñí dhoóñr óile bála gorí nize gura tákite elóm cíkko de hín lere ham goríyore hái faro fán, izzot ola manúic boni faro fán. E decóttu bade oinno honó decót gile yó héçe yó tuñí tíyare nizor théngor uore tíyai ham gorí faro fán. Maincór muúntu át thana no faro fán. Maincór muúntu gal héñça gora no faro fán. Góror mazé cánti tái faro fán. Nize ziyót ziyór mazé izzotor mazé táki faro fán. Tuáñlla buli baf maiye kucíc gorér de. Aziya tuñí ínore hóraf no buijjó. Allaye tuáñrare buzíbolla toufik douk. Allaye onorar gura gura fuain ókkolor demagore estemal goríbolla, akol goríyore báfi báfi saibólla, añárar baf maiye añárálla ki gorér de? Añárar baf ma no tákile añárar hálot hondilla óibo de? Baf ma nái de hínor hálot hondilla ódde? Iín ekkena sinta gorí saibólla Allaye onorare toufik douk. Ó añár adoror fuain ókkol, onora tuáñrar baf mar uzu no saiyó. Zetaráttu baf ma nái, ítarar ekkena sinta báfana gorí so. Zetaráttu baf ma fúrai giyé goi, ítarar sinta báfana gorí so. Allaye onorare ze neemot diyé, neemot iánore kodor goró. Allar hañsé sujida gorí gorí Allattú mago, ó Allah, añárar ma bafor háyatore lamba gorí do, zetaráttu ma baf asé. Ó Allah, añárar ma bafe yá ki añárare izzot, ehteram gorér, añárálla ehtimam gorér, añárare taalim cíkar, añárare há lowa, zedún há forer iín aní der, aró bicí gorí tarare goríbolla toufik do. Ar mori giyé goi de óile, ó Allah, añárar ma bafor koboror Rawzatun min Riyadil Jannah banai do. Añárar ma bafore, añárar ma bafore koboror mazé cánti do, endilla gorí onora dua goró. Ma bafor neemot iánore onora báfi báfi sinta gorí gorí, añí zeddúr hoiyí héttunore bicí gorí onora bair goró. Allaye añára onora beggúnore fuain sáindore nizor sukor adoror futuli banaibólla Allaye añára beggúnore toufik douk. Añárar fuain sáindore alem bonibólla Allaye toufik douk. Añárar fuain sáindore nizor akol estemal goríyore muúmikká keéngorí añára torokki óiyum, yíanolla báfibolla, uggúa plan goríbolla, tohtit goríbolla toufik enayet gorouk. Allahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.